Kali ini kita akan membahas tentang struktur dari jaringan hewan. Jadi di sini jaringan pada hewan itu dapat dikelompokkan menjadi 4. Yang pertama adalah jaringan epitel. Kemudian yang kedua adalah jaringan ikat. Kemudian yang ketiga adalah jaringan saraf. Dan yang keempat adalah jaringan otot. Pertama kita bahas terlebih dahulu dari jaringan epitel. Jadi di sini terdapat 2 pengelompokan jaringan epitel. Yang pertama, berdasarkan jumlah lapisan selnya, jaringan epitel itu dibagi menjadi 2. Yang pertama adalah jaringan epitel selapis. Kemudian yang kedua adalah jaringan epitel berlapis. Kemudian berdasarkan bentuk selnya, jaringan epitel dibagi menjadi 3. Yang pertama adalah epitel pipih, kemudian yang kedua adalah epitel kubus, dan yang ketiga adalah epitel silindris. Kemudian yang kedua adalah jaringan ikat. Jadi di sini berdasarkan struktur dan fungsinya, jaringan ikat itu terbagi menjadi 5. Pertama adalah jaringan ikat longgar, kemudian yang kedua adalah jaringan ikat padat, kemudian yang ketiga adalah jaringan lemak, yang keempat adalah jaringan tulang, dan yang kelima adalah jaringan darah. Pada video selanjutnya saya akan membahas tentang jaringan epitel lebih jelas. Jadi untuk melihat penjelasan saya lebih jelas tentang jaringan epitel, Anda bisa klik videonya di sebelah kiri video ini.